Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. I Awang Riame, namai hechitkeu hezie 25, hemamai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube, kakevuakbe patbe lam gene penui ki hemi ne rutuâ kam di ze leisiname ramme kechî ningching lam pie nduâ tat chilak time je kecharangkâng lokat leuse du nga gaibe ai labour card bamme hangge, nzenai ntak mai ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne relief camp ge bamme hangge peipat kaibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige leisiname ramme kechî ningching lam pie ze peu ge kecharangkâng tei tâtew nga gai ra hangge lokat kecharangkâng peipat kaibe gu program ze Chief Minister gu Secretariat gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai ai leisiname ramme kechî ningching lam peu ze pie ge kecharangkâng tei tâtew gai ra hangge lokat nga gaibe ze Manipur Building zaine Construction Workers Welfare Boardme ne pei gai kau lei ze kacheu lei. Zai kecharangkâng ze Manipur gu Chief Minister ne labour card bam leine hangge mina hangkat ge chang mengeu ngeu penui kechî ningching lam pie ze peu ge tei tâtew nga gai ra hangge peipat kai de lei ze kacheu lei. Zai chige kecharangkâng peipat kaibe tâtew gai loi lube changge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze state ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe lam gene leisiname ramme chagume lung hereu ze labour card bam leine hangge za state gu government ne mina hangkat kat tew ze kecharangkâng ngakeu ra hangge penui kechî ningching lam pie ze peu ge tâtewkeu ze la lei ze kacheu de lei. Zai chi program teikeu ge wanggaime Water Resources Minister Awangbow Newmai, Chairpersons of the Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Board K Sarat Kumar Singh zaine official kecham chambe lam gene du chige kecharangkâng leisiname hangge lokat leuse du ngabe tâtewkeu ze program bambe ge wang gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam Cachar District gu senior police officer ne nzenai ntak mai ge sa ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe lam gene tribal Kuki hezatme Mizoram State ge pakaime mina hangchumme Assam Cachar District ge gu lu ze hereimerua gimi tei lu ze mâmerua kecham cham zuabeki ramme ge tat ra ze kecharangkâng kedungtew zai chirunne mak ze petrol pump ge du gut ze kecharangkâng kedungtewme je Assam Cachar District gu policeme ne tettibe kam mai ge nim de lei ze kacheu de lei. Zai Cachar gu Additional Superintendent of Police Subrata Sen ne sa ze aime mina hangchumme je nim lu ze investigation lu ze mâneu ze kemat kai dadege Manipur Kangpokpi District ge bamme mina hangchum tribal Kuki hezatme lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai aime mina hangchumme bau ze state ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe pat bei dege Mizoram Kolasib District ge pakai ze relief camp ge bamme bau lei ze kacheu de lei. Kagene Assam State ge kagut ze penui suisui ne tâ kesiabe ze tewchu di kau lei ze sa lei. Zaine nimnime mina hangchumme dagene hereimerua gimi poine kena zaine pechî ramme nimpat de lei ze acheu de lei. Zai Subrata Sen ne sa ze aime mina hangchumme bau zene tettibe pekeu ting keuna lungki ge Assam State ge kagu ze Cachar District ge merua kecham chambe kedung tat ti de lei ze kacheu de lei, pemi lak chum mak na lak medai mi riâ gum ze. Zai Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne nzenai hechitkeu hezie 24 ntak mai tingna hige Indiaram ge gari tiebe i kaksangbe Vande Bharat Express sekui ze video conference gene latpat kaibe tâ chu ra hangge tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister ne Vande Bharat Express gari tiebe i kaksangbe tat chu ra hangge lat kaibe tâtew gaibe hige sa ze ai Indiaram gu gari tiebe i kaksangbe Vande Bharat Express ne India kahechibe New India pat rabe gu kanchatbe de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai ntak mai tingna hige Indiaram gu Prime Minister ne Indiaram gu gari tiebe i kaksangbe Vande Bharat Express ze tat chu ra hangge latpat kaibe tâtew gai de lei. Zai chuna Indiaram ge ai gari tiebe i kaksangbe Vande Bharat Express train ze 25 pak ze la lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram gu Prime Minister ne gari tiebe Vande Bharat Express latpat kai kakdaibe ze sekui state 11, Rajasthan, Tamil Nadu, Telangana, Andhra Pradesh, Karnataka, Bihar, West Bengal, Kerala, Odisha zaine Jharkhand, Gujarat tat tau ra kau lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram gu Prime Minister ne gari tiebe i kaksangbe sekui latpat kai kakdaibe zi ze Udaipur Jaipur Vande Bharat Express, zaine Tirunelveli Madurai Chennai Bharat Express, Hyderabad Bengaluru Vande Bharat Express, Vijayawada Chennai vai Raigunta Vande Bharat Express, Patna Howrah Vande Bharat Express, Kasaragod Thiruvananthapuram Vande Bharat Express, Rourkela Bhubaneswar Puri Vande Bharat Express, zaine Ranchi Howrah Vande Bharat Express, Jamnagar Ahmedabad Vande Bharat Express lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Hindume gu hera kakellumbe ki temple kedeirei ge dilang ze teleu chu gai ze bamme chuna modern era ge wang dai rabe hebaikeu hezie 8 mai dezaine New Jersey ge letpatbe tâtew gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai chi modern era New Jersey ge Indiaram Hindume gu hera kakellumbe ki temple kedeirei ge dilangbe tewchube kum tat tibe tingkum 2011 kum ge tewchu ze henai kum tingkum 2023, tingkum 12 gene tewluai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi tewka'nsabe ge mina 12,500 riagumme ne tew de lei ze acheu de lei. Zai chuna riâ chang ze letpatbe tâtew gai makbe gene du Indiaram gene du ziemmename ramme gekie ze ngkiatat mi ze lamui zaine country kechâm châmbe gene du chi kedeirei ge dilang ze bambe tew'nsap kaibe Indiaram Hindume gu hera kakellumbe ki temple ge ze ngkia wang sau mak ze la lei ze acheu de lei. Zai chuna ting ge Indiaram zaine Bangladesh kedei ge ai tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue virus herarit ne kanramme ziemmena kie kesang ze lamui de lei. Ai dengue virus tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit pungkau ze tinghebe pui ne ngki lu ze mi du ngki ai dai dezaine ai tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit dengue virus ze mi dage la lei ze kacheu de lei. Nang aipau herarit ne nra dezaine kanrabe petat tew kesang gu, nang ra kantukpe chui ramme ze du tew sang gu, nang pei du tew gu nrui gu zaine mimik cheu chai du tew sang gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai dengue virus tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit ze tanbia ra hangge mi gu ketew kesang nchi ra hangge nang gu zaine changbui tane tinghebe pui ne michu ngkibe ge ze tanbia chi ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aipau herarit pungbe lam ge ze doctorme ne mâ nting ra hangge rang gaibe ze nang hangge bamsia, nang pum hangge bamsia zaine nang pung kanrabe herarit pelam chî makbe gene nra lei dezaine nang reheu ze kedadau ze tew se lau ze kacheu de lei. Paracetamol kanrabe lokat tew nsau gai rabe reheu chî za tew dui leus du kedadau reheu chî ramme doctorme dagene pie mi mak za tew se lau ze acheu de lei. Chipau ziegene chuna ting kanrabe pelam chî makbe kanrabe herarit ramme ze kie kakesangbe ziegene nang kanrabe herarit nang dage pung ze bam zaina kelo ze tat ze doctorme dagene dengue herarit la mei ga mei kacheube ze du test tew pie lu zai chi runne mak ze nang reheu tew ra lei dezaine du doctorme dagene pie zun lu dezaine tew lau ze kacheu lei. Zai China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe ge India menai Myanmar kedeime nzenai ntak mai ge mipî ne nsui ze kantabe football nta lu ze goal kat kat gene nsam di ze Indiame Myanmarme je point gene duipat lu ze chuna Indian football teamme bau ze ai round of 16 nta ra hangge qualify de lei ze kacheu lei. Zai ai Asian Game ge mpuimi, Indiaram mpuimi menai Sri Lanka mpuimime bau ze du namai hechitkeu hezie 25 hemamai ge mi ba ne lak ze kantabe cricket gu final match ze du nta gu lei ze du kacheu lei. Aigene namai hechitkeu hezie 25 hemamai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.